Tini salka Champa Twisani uddugwi tini Sikla Bodol YTF ni kaisa panda, pandani sobhapoti, chini oro phai nograi motom ma wngwi phainai Simlani, Simla Tokra Tongmagari chini MDC, TTAADC ni, tei youth ni okra chakra joto, tei oro bwrwi bodolni okra chakra, tei sikla jotono ani puila chobani chibai. Chwng Joynogoro 12 ta somoi program khaio tini. Aro Komol Koloi montri tong kaisa, tarpore nini Sohel, tini Ramchandra ni minister, tei Biswaketu, oro je seat tongmani aro to 6000 seat. VC nirbachon wngnai. Jodi achomsa VC nirbachon wngkhai, ei je sikla bodol rok jodi samung khaiya hwnkhe, ebong oro jara bwrwi bodol rok jodi samung khaiya hwnkhe, achomsa chini village committee nirbachono chwng jodi harikhai chini bipod. Tamo hino, jodi chini election o chwng aswk vote, ang se 8500 vote bisi mano hwnkhe, nichoi chini VC rok bo chini support tongnai. Kintu support tongnai phano chini jara leaders rok khiyal ma khai. Tangwi hin BJP nai tongo, biyang ni kati rinai. Tabuk chwng gono gono program khaina nangnai. Prottek VC o chwng gono gono jodi chwng khai khai goro hisab phano jodi khaiya hwnkhe, achomsa lockdown riwi chwngno habriya da khaino. Policy to borok onek kisu nai tongo, jehetu borok elaka o hamya. Tei rang puisa belai khel wngnai. Asol kok khai. Nwng bai nwng bulai rinani chesta khainai. Rang rinai, phunano oro thangwi sikrinani aptwi dol kwbangma swnamjaknai. Boni bagwi chini Bubagra naharmani, Bubagrani emang 2023 chwng dekhe phano o hao chwng achukthaino segwi achuknani bagwi policy khai tongmani. O bono norok borok jotono kaham khe bwkhao twiwi chini achukthaino bui achuk tongmano chwng segna nangnai, jehetu nok ang chwng, ang nok rakhiya achuk tongo. Obo sara Tripurani borok ya, Bharat borshoni borok chwng. Joto police officer, joto IAS officer, je department kotor kotor officer rok patani phai achuk nai thangjak. Chini hao tamo wngkha, kaham khai sijak. Boni bagwi Maharaj rangno rang hiya. Bo naio Tripurano bahai khai kaina khainai. Thangnai 29 tarikh o chwng sogwikha. November 29 tarikh o chwng Delhi o sogwikha. 38 lakh rang cash payment khaikha. Ang niji rang joma rwi. O Delhi thangmani, 1600 borok je thangmani. Train ni bhara simi 38 lakh cash payment khlaiwi ang train ni 15 dabba twlangkha. Aphuru o je ekta Delhi sohoro ekta dorbar khlai, Delhi sohoro ekta borok nukha, kubui kubui Tripurani Tiprasarok borok sadin nai. Ei je Greater Tipraland sakmani, ano kaisa sangbadik kunao twlangwi swngkha. अच्छा भाई साहब, आप लोग जो ग्रेटर त्रिपुरा मांगा है, लेकिन होगा ना? Hinwi swngkha. Ang sakha, देखो भाई साहब, त्रिपुरा में जितनी कुना गांव में बैठा है, कोई जिस खेती करता है, जिस झूम कल्टीवेशन करते हैं, वो लोग भी आवाज उठाया। इस आवाज जब तक त्रिपुरा का सुधार नहीं होगा, महाराज नहीं छोड़ेगा और महाराज का आवाज कभी बंद नहीं होगा। ये आवाज हर जगह पे पहुंचाएगा, नीचे। Kubui diba hinwi swngo. Borok tabuk naio. Chwng Tripura rajyoni bororok, ang to duita jaga ma thango. Ani khe halhali khago, ani 12ta gaon sabha tongo. Yango 13, 23 ta. Hingke aro ma thango, aro ma thango le. Kintu ayang bororok kisa kaham bai sakta rok. Mane meeting hingkai jaga ri maya da. Ayang borok rasa hamjak. Tero no tangwi hamjak. Borok wansano vote rina nango Bidhan Sabha o. A karonwi borok taklai khai wansano vote riya chini borokno bwchari chini borokno vote riya. Borokni o policy tongkha. Aboni bagwi Tiprasa oikko chwng jabo thansa, o thansa awasno borok nai khub chakha. Boni bagwi ang tini tei kok kwbang narwkliya, jehetu chini MDC sahab kaham kok nongno sai khwnarikha, 4:30 bai tongo salni bara, joto nogo thana nainai. Boni bagwi tei chwng to ang to nini prai somoino meeting khainai, gaon sabha khainai, ebong gaon sabhani chikon chikon group bibo ma hamnai. Ang chongkha bwskang February ni 15 tarikh ni pore hikai, para o hap paikai, yango ma thumai. Agartala thangwi 2000 khoros khaima salai, oro hortal se thumwi meeting khaima chanai. Aboni hinwi bwkhao ma chongkha. Borok bai kaisa close wngnai. Borok kisa manai bisingo, hingke kaisa bisingo horta thukha hingke tei kaisa bisingo tei kaisa tei horta thunai ta. Hingke tabuk ang thang khai khainai hingke no ekbare nite no 2000 thango. Thok. Thang phuru 1000, phai phuru 1000. Nang thango, ayang ayang phuru. Boni bagwi joto tini o sikla bodol ni je uddog ebong joto chini takhuk bukhuk rokno ani belai hambai mai apharo, je chwng tini kaham khe oro achuknai mankha, oboni bagwi ang tini joto tei oro mwthangkha, jotono kaham kwrwng tongthun tei chini Tipra Motha, Tipra Motha teibo barithun, chini bubagra ba ayuk lokthun, ebong sikla bodol ayuk lokthun, bwrwi bodol ayuk lokthun, jotono ani chobani chibai yapharwi ani kok rokno mwthangkha, hambai.